Iti damdamag Region 2 agar 40,000 nga umili di Cagayan, nakaawatan iti uplift assistance manipot iti DSWD ken cloud seeding operations iti Magat Dam nalipasan. Dahitaken da dumapay adamag iti Rion 2, iti report ni Dayan Monica Tukay. Dumananan iti 40,000 nga umili iti Region 2 ti nakaawat ti sag 2,000 pesos nga ayuda, manipod iti Unified Package for Livelihoods Industry, Food and Transport Program ti Department of Social Welfare and Development. Sigun iti ahensya, 78.2 million pesos tinaybunong kadagiti poor ken near poor households. Nasurok 17,000 iti Isabela, nasurok 12,000 iti Cagayan, agrop 6,000 iti Nueva Vizcaya, nasurok 3,000 iti Carino, ken 51 iti Batanes. Impasigurado met ahensya nga uray nalpasan tinaytudi nga schedule ti distribusyon, ipaayan dalat ta tinabatbati at 12,000 nga umili asaan pay lang anay paayan iti tulong. Mabalinan ang madalanan ti baro anay patakdar nga Ulima Bridge 2 iti Ili ti Rizal nga inaramid ti Department of Public Works and Highways. Sigun iti DPWH, tirangtay kat mga ikodektar kadag iti Ili ti Northeastern Cagayan, aging iti poblasyon ti Rizal ken kabang ibang alugar. May tunos dayto iti pamili ni President Ferdinand Marcos Jr. apalakaan ti panagbiag dagiti umili, babaan iti panay patakdar da iti naduma-duma nga infrastruktura a makatulong iti komunidad. Nailipas si Dikalman ti makabulan a cloud seeding operations iti Magat Dam iti Isabela. Babaan iti panagtitinulong ti Department of Agriculture, National Irrigation Administration, ken Philippine Air Force na kompleto ti 30 flight hours anay patungpal iti reservoir ken watershed ti nasao a dam. Iti Kalman, nakailistada iti 178 meters above sea level a water level. Manipod iti 159.76 meters above sea level anay record iti Hulyo 16, 2026. Ipaganatgat pa iti ahensya nga adapay dagiti daduma a plano da amay patumpal kadagiti sumarsaruno a bulan tapno may panamnama nga umdas ti supply ti danom para kadagiti mannalot. Nangipaay ti Department of Labor and Employment Region 2 iti sag 31,000 pesos agatad, iti livelihood assistance iti 20 katsyam asigod na PDL, ken inam manipod iti informal sector. Agrop 1 million pesos tinaypaay iti Nueva Vizcaya Provincial Jail, babaan iti partnership ti ahensya ken ti provincial a gobyerno. Dagiti packages ket buklan ti equipment ken materials para iti electrical services, frozen food vending, sari-sari stores retailing ken daduma pay. Dayan Monica Tukay para iti Pagilian.